Ubah rinik ton lengdo MLA ke UDP na mau kerwat constituency. Lapan pau kajing dokumen. Balda wani terlang sa kaseng Voice of the People Party. Hapo kajing ilam ubah Ardan Basio Moit na kabanta ke election MP Lok Sabha. Ubah rinik ton ulaong baka VBP kalde penbenay ukertong handray lasmuthu bakan ya kene kaseng bakan wani terlang. Oleh turu baka HSPDP kelakloy ban terlang nak benta ke election MP Lok Sabha. Nomor kata, ya ukertong bagi peniyang kihap bani menjurlang baru artili kisang san partai. Kumban supinkan mau, ubari nikton unday UMLA, uba job nangkong nakaseng HSPDP, hakapor, balong presiden uba Ardan Basio Moy. Henry, haswa baka election MLA arjar pulay. Uba nikton ularung no siya ka UDP, bat job biyang nakatay kaseng. Ya kupra, ya ka VP pin khotlang bani telang, ya ka VP. Yang background sampai kawasan. Yang background ay prate. Benda day baki long bani kesanang tinggi lingi kuan pelat ni. Pelat mo. Benda day bani keling pra long kesanang tinggi tinggi sampai ada kata dan dari kata apa baki kidon nak jong kejang nut. Pendiang kandidat kira ada perbenai kandidat. Kata question nang ba kesanang pra ini terus kam arasu. Malap perbenai mo. Ada perbenai kandidat. Tapi dok ba PDP mentah kena kenti kan yo kertong biang ben yo jing job kena ka election. Ngikirman banjab malda ka kesanlang sa SSP indon katsaungut ki MLA. Hoi. Te katsaungut ki MLA idon kat prangut ki MDC. Hoi. Te na Kenya kata ka jingdon juga representatives i elected members tinggal don jikirman ba bangin job kena kesin mata. Boleh sibun ba renik ni ko ban kram pinne pi MDC hamo kerwat pila. Dan iba pantiket Kan MDC berkeluar dulu ngidang sudah tamu konstitusi di election committee dari ada petangi perkod application. Jalan kena ngut kibala. Jalan kena ngut. Kuat elek kidon beji. Kena ngut Parti cuba. Saya pek nang gila card application. Uba polan habe kena bat ni om badi we kertong ban pantiket uba polan soko. Kindan ayo sangat kindan. To. To kembali sibun barmek ya kapor jong. Tahu asian kembali.